Guys, mane silo Bangalore sé:ka bidang, nom dekhaiye. Odokké aipé kabo rang mílo, mane ngom comment lo jonai langko. Odokké nolum Mising Official kok channel so nolum kumríksudung. Odokké sa régama, odokké appíng kalulang sa. Ainé mirém jagga botu. Kato ainé ainé building. Kato ngo hémpé upor dung. First floor. Ekdom murar sé bongo. Murar sé dungkunam. Mane sém bidak kubon na. Dungkana lang. Kangkana tanié. Odokké sé ngoluk attar tonko, uporar sé. Uporar sé ngoluk attar tonko bonna. Odokké mane attar sé píkolo mane 5 minute kon lagima. Dégela mane lomnan na. Lomnan na pudang. Mane supak, supak émgé, supak tonga gísang gíkumílo. Mane supak puda. Odokké dík bulukké sé mane haipé haipé na mane attar, mane attar ni kolosin aidaksin, odokké attar no upakké nuna attar dé 5 minute pasot mane okka dak kubona, pudak kubona. Émpila buluk jaga saput pé mane aidak. Mane ami mirém jagga bo malang ai. Ngoluk kana, ngoluk jaga kírí dé émpé ima bonna. Ami haipé ainé mu Bangalore mampé, kangtoka. Édík aigamna building an. Ainé ainé building an. Kangkanor amik jagga building to. Odokké régama mane kabikan, ngo video sé kabikan, kab aidak yaimaye, appíngé mane like dém nang subscribe dém ibilangka. Odokké ngom comment lo jonai langkuka. Comment lo jonai gula odokké ngom sémupé noluk ayang ko pala. Mane ladu langkupé sin mane video ko noluk kolopé ainé ainé video ko mélík laropé ngom akhirbad ko bilang. Odokké noluk ayang ko lagida. Odokké noluk ayang bimílo ngokképé, ngosin mane ainé ainé video mélai. Odokké noluk ayang bimapé mílo ngokképé video mélai. Odokké noluk anu anu video panam légangé ngok channel sém nolu appíng régama subscribe bilang. Odokké like dém nan bimapé mitpan suya. Sa régama.